Oke guys, hari ini kita mukbang. Oke guys, kita mukbang ini ada Rifki, sama ini guys, Mikti. Apa namanya nih? Lupa saya. Mikti Cafe. Mantap guys. Juga ada ini guys, ayam geprek. Tuh, ayam geprek. Oke guys, sama ini guys. Ini guys, 2 kerupuk kulit. Sama ini tunggu nasi bubuk. Mukbang banget ya guys, ini namanya mukbang banget. Wah, jatuh. Ini jamu geprek, jamu gepreknya 2 guys. Nah, isinya mantap kan? Tunggu. Ini, ada nasi juga. Jadi tambah nanti guys. Oke, kita makan guys. Tuh, ayamnya. Guys. Ini guys. Guys. Kosong guys. Kosong. Kita lanjut makan. Oke, jangan lupa subscribe ya. Subscribe channel ini, ikuti terus ya. Oke. Kita makan langsung guys. Boleh makan, minum. Wow, enak banget. Wah, ini ada ayam juga ya. 2. Oke, kita lapar guys. Bismillahirrahmanirrahim.
di depan. Ada sirinya kayak. Ampun aja. Luar biasa deh, banyak kali. Ampun ya, banyak kali deh. Ampun, banyak kali. Semangat. Ini kulitnya guys. Tuh. Ampun. Ampun. Ampun guys, banyak kali ya. Ampun. Banyak kali guys. Nah, di luar perkiraan.
membazir, nggak boleh. Masih banyak orang di luar sana yang kelaparan. Harus semangat, habisin. Terlanjur beli. Harus habisin. Banyak kali ya, teman. Ya, kita akan makan. Masih banyak nih. Ayamnya ditulang semua. Dikit ini. Untuk kucing nanti. Kalau datang. Ini guys, semangat ya guys. Bantu doain. Ampun. Ampun, banyak kali. Gimana nih guys, banyak kali guys. Udah muat lagi, ampun. Udah muat lagi. Terpaksa, paksa aja, sayang. Nyerah nih, nyerah, akan lagi, nyerah. Nyerah boleh. Jangan.